Oli, hoy qué vamos a hacer. Hoy vamos a hacer un vídeo porque hoy he ido a comprar. A mí con lo que me gusta comprar y que digo, ay madre mía, sí. Y bueno, os voy a enseñar lo que he comprado, ¿vale? Bueno, lo que he comprado no es mucho porque he comprado esto, un slime que es, creo que este es azul, me encanta. Viene en y es que huele pues perfecto, chicos. Lo voy a poner la cámara aquí. No sé si me veis, pero mira. Lo que pasa es que está muy líquido. ¡Wow! Chicos, madre mía. ¡Ay, mira! ¡Ay, el cable, no! ¡Ah! Es que se me ha manchado todo. ¡Qué asco de slime! Chicos, es que está súper líquido, madre mía. Yo no sé ni para qué lo he hecho. Lo he sacado. Y ahora lo malo es que no tengo ni eso. Voy a coger. Ah, mira. Si aquí tengo el trapo. No es un trapo cualquiera, pero bueno. Para algo sirve. Que yo siempre. Este es mi estudio. Y pues, madre mía. Voy a quitar esto. Ay, madre. Madre mía, yo no sé si a vosotros os pasa eso, pero es que mirad. Madre. Y bueno, lo segundo que he comprado ha sido estos geles. Esto no. Este que me ha encantado. Porque ya pronto voy a empezar la secundaria. No dentro de poco. Dentro de por lo menos 2 años. Pero bueno, mira. Es un pedazo libraco súper chulo. Este secundario y bachillerato en lengua española. Está muy bien. Para mí, entonces, pues, está súper enorme, ¿vale? Viene aquí en grande. Mirad, por ejemplo. La A aquí viene, ¿esto qué es? Y mirad cuando empieza. Es que yo lo vi en la eso y ¿sabéis cuánto me ha costado? No, me ha costado 120 o más, porque esto es enorme, chicos. También he comprado esa lamparita que veis ahí porque me encantó, es súper preciosa. Y pues me ha encantado. Luego también es esto que ya lo he usado para el coche. Y está un poco sucio, pero es esto. Aquí en esta imagen, en la cámara se ve como un poco más, pues más pastelón. Pero en realidad no, en realidad es pues súper. Es súper naranja y el amarillo pues es un amarillo que te deslumbra. Y bueno. Luego, esto que me lo han mandado otros. Este paraguas es súper bonito. Que es súper bonito. Un día os lo voy a enseñar. Porque es súper. Me he cogido unos tacones también porque yo ya los necesito. Y estas cortinas
también me han costado, pero barato. Y aquí que se me ha olvidado hasta guardar esto de la cámara, ¿vale? Porque vamos. El bebé llorón no es nuevo que digamos, pero bueno. Este que es súper precioso, en serio, chicos. Este me encanta. Porque es casi el más bonito que tengo. Esto que ya lo tienen todo mal. Ah, y esto que yo ya lo tengo descolocado porque en cuanto llegué a casa, mi hermana me lo quitó todo. Entonces. Y de aquí también, esto que es súper bonito, pero eso no lo he comprado. Mirad esta goma, es súper chula, que también la he comprado, pero no. Estas bolitas de Polyexpan, que todavía no las he abierto, esas también las he comprado hoy. Vale. Y bueno, pues yo creo que nada más. La cuerda es que me la necesito. Y yo creo que nada más. Y entre todo, pues me ha costado un buen pastoncito. Y creo que algo más de aquí arriba, no sé. La Fanta de naranja, no. ¡Ah! La aceite esa de girasol. Esa también. Madre mía, y diréis, madre mía, chico. Ah, y esto, que ya lo tengo abierto. No sé por qué, porque yo siempre lo abro. Esto también, un día. Como ahora estoy aquí en San Vicente, pues voy a comprar cosas de San Vicente. Y mirad, día. Estoy alojada aquí en mi apartamentino. Esto de mentol que huele súper bien, en serio. Argan Oil. Esto que, en serio, no lo quiero ni ver en pintura. Argan Oil también. Estos dos venían aquí juntos, ¿vale? Y también los he comprado hoy. Entonces, entre las cortinas, esto que me ha costado un pastonzaco enorme, esto que también me habrá costado 100 o 100 y algo, el aceite que habrá valido pues 20 más o menos y no han sido más, y nada más. Y esto, que me encantan las cerezas rojas. Me encantan, chicos. Es que no sé si a vosotros os gustan, pero es que yo creo que a mí es la comida que más me gusta, las cerezas. En serio, si no fuera porque hoy ahora mismo para cenar, voy a cenar ahora mismo las cerecitas esas ahí un poco asadas, con unos filetes que están... ¡mua! Eso es, no sé, yo lo comía en Madrid, pero no sé ahora aquí en San Vicente si se llevara o no. Pero bueno, me encanta. Y pues esto, pues, que me lo he traído de Madrid. Es que, chicos, he hecho de menos Madrid, en serio, no sé por qué. Aquí tenemos esto que me encanta. Esto me lo compré ayer. Y esto que es reversible, que me lo he comprado hace, no sé si ya 5 o 6 años, pero me ha valido súper bueno. 5 o 6 años que me lo compré, si ahora tengo 13, 12, 11. Me lo compré con 7 años más o menos. Porque ahora sí tengo 13 años, pues no sé. Un montón de leche, porque vosotros no sabéis la de leche que yo bebo. En serio. Por lo menos cada noche me bebo casi, pues, 4 o 5 vasos de leche.
Lo que yo la tengo que comer sin lactosa. No sé si vosotros también, ¿vale? Y pues esto es normal, que es para mi hermana, mi madre y eso. Que también están aquí. Y bueno, chicos, hasta aquí el vídeo de hoy. Si os ha gustado, ya sabéis, dadle a like y suscríbete, que no te cuesta nada. Y si todavía no habéis visto otros de mis vídeos, también dadle a mi perfil y ahí os saldrán todos mis vídeos. Y bueno, y dadle a like porque cada vez haré vídeos más divertidos que os podráis imaginar, en serio. Bueno, buenito. Adiós.